Kiambote kieno. Aki tata ki mama. Ndumba yema toko. Mono wa mwaneno, mono wa nle kieno, mono wa kundeno. Maria Masamba. Ngizi didiaka pasivoto amokena. Mwamundingeto yaki Kongo. Eki ngane kiaki. Iki amekwa nikikilu. Kiaku. Kiangani. Ingeta. Iwo kikilu. Toma gianga lilanga. Toma vova. Kiaku. Kiangani. Eki Kongo. Indinga me. Eki Kongo kikilu. Indinga ya toma kuza sunzo kila. Uvandonga. Ya ontono. Ingeta mono kimonanga. Ntoni za vova Kongo. Ko ya toma kuza sunzo kakwame. Munandinga ya Kongo. Kiboba ko ya kinu ntete. Mwana ndomba. Kanti eki Kongo. Vova ntoma eko vovanga. Dundoloka. Eki Kongo. Vova ntoma eko vovanga. Nidi nafo. Mono kimonanga ntoniko. Fete vovanga. Indinga nkakazame. Indingeto. Indinga kudivuila. Idina ya iza toma. Vai kila kuame vandonga ontono. Mwamu ndinga ya Kongo. Idina ntoma vovesanga vo. Kwa mpangizame wana ndumba wana matoko. Lu vovanga indinga ya Kongo. Yenu luzaidi eki Kongo. Yenu kwe luzaidi Kongo ko. Lu longo kanga indinga ya Kongo. Idina vo. Iluvene kiambote kwa yeno ontono lubake sakuba. Diakundanda mwamu video kiaki. Ndete to antika moko kietu ikulubu vovesanga vo. Onle mbo mosi ke usukulanga lose ko kante nlembo mintano vo kumi. Bien lembo mizetu masukula olose muna kia kwa ontono. Idina vo. Luisa twasadila ekintwadi mpasi vo. Twa muanga entangu zeto. Twa muanga entangu za Kongo. Ndila mosi. Twa nata Kongo kietu mpasi kakifu kiko. Twa vuatu muna kaka. Endingetu ya Kongo. Idina vo. Tuma vovanga vo. Luisa twasadila eki ntwadi. Kiambote kieno diaka. Kiambote kieno. Mvutu ili diake funda dia matondo kwa teta nzambi. Kadi yani utuvene diake mpwasi kila. Ya kuiza diaka vava lumbuki aki. Munakuza moke na diaka mwamu mboke neno zeto za ndinga ya Kongo. Luisa Sonama. Mwamu kimvuka kia memu YouTube ndinga zeto. Uyeto Kongo. Tuiza pasi voto avuatu muna kaka endingeto. Muna Facebook mpengina mwamuna mvangilange live koncho kia lumingu. Mwamuna mvangilange live da sonega kaka ndinga zeto mwamuna ngina mwamuna koncho kia lumingu live tukalanga yao ya wola mosi. Pasi muna moke na kaka mwamundinga ya Kisinti. Idina vo iluvene diaka kiambote mfia ukidi muna ndangweno lukumvana. Pasi lalanda moko kiami. Dina vo tondele kwa inge. Tu yantikidi wau moko ovo ngudia diambu ditunete vava. Tu mambo ovo diambu dindeto vava. Ditadi divo tuvange mbote mpasi vo mbote mpe ya tuvutu kila. Ngudia diambu kikilu mvovela ulumbu kia unu. Tuvanga ngembote mpasi mpe mbote ya tuvutu kila. Iwa una kikilu moko ngizidi kiawe. Mpangizame, ngudizame, masemame, balekebame, uwana mpetuta guta. Tulongo kange vanga umambote mpasi vo. Umambote mpe matuvutu kila. Kani kutu mambo mama na mambote yetu tutavanga. Kema tuvutu kidiko yetu kanchi. Uwana tutaguta. Bosi besinga kuza baka ensendo amambote mama na ngudiza ubavanga. Bosi voka wana mpe kunkaka ubate kolo beto. Bosi bekuza baka ensendo amambo mama na yeto tuasala vanga. Idina vo diambote kwa nidinina vo tulongo kakadike diamu mpe dia lebo kako tukwenda kaka vonyanchiki dio vanga diambote tulongo kakwani vokunina kwa venayo wantu kaka
bautukila kwa ukala yonkailo wavanga umambote bena kwa undonga ya wantu bautukila ukala kanti vongeye utomeni kudifimba vo kunina yonkailo wavanga umambote kuvange ngolo walongoka uvangange mambote mpasivo embuma zina zambote ebundu ya ina ya mbote utavanga ngeye kanikutu vo kunadi akavavancha ntango ya yukovo olufu alubaki diwele kancho wanu sisa vavancha ntango yae basala kikilu odia bundu ya ina ya mambote ongeye ngudi ovo ngeye se wasala vanga vavancha ntango kadi munazingu yetu venena yuwanta nkaka veneno makaka be monango mambo mampasi be monange mambo mambi be monango mambo mampasi munampasi kaka munazingu kyao kedisongeleko oyani umuntu yani wavanga embi yaina tauza kaka nkaka zandi bavanga diambi bavanga ali uno kyaki atekolo wana beta mona empasi zozo diamudyanki muna kolo nkaka zau mambu mambi bavanga mambu diambu dimosi dia bavanga dina dia divanga ngavo ouno kyaki yeto wana ouno kyaki ubatekolo bamona ngempasi idinavo ngizi die moko kyaki vo tulongoka vanga ngomambote mpasivo owana tutaguta ubatekolo beto beza bakampe ensendo wa mambote uyetu tutavanga tulongokanga ozola akweto tulongokanga kikilu ozola omwana nkuaku bonto mwanaku venene ndonga wantufo onkento vo yakala taunza kaka onkento waiza gwano yakala yowana ni munankati kautakala yonkento nkaka taunza nkaka onkento ndo ayuna wafwa ovo olongo lwafwa kanti onkento ndo ayuna owano wawana kazolele kubatalako kazolele kubamonako ngase wanani utamona kaka njiadu kaka kenena miauvo mtimambi kaka kenena wau muna wanu wawana kediamboteko tuvango mambote mpasivo umbazi mpyo yetu wana tutaguta beza vanga ngomambote kedivovele kaka kovo owana ngeyo utidi munavumu kyaku yibana besinga kuzika ibana besinga kugyolesa vo yele lokumini boba kutalenda diakatela mako kutalenda diakamonako obana bako utidi munavumu kyaku kedisongele kovo ya ubesinga kusanta kanti voto mene santa obana ngeyo utidi munavumu kyaku yobana uzigwana kuna longo obana wenevo obana bayaka la diako voto mene kuba santa kuna kimosi tamuzanka ko wana ngeyo utidi munandi ya miaku ubavai kidi munandi yako obana babana tamuzanka akutu kebe kusadisa ukancho wana waiza gwana kuna longo obana babana ibana besinga kusadisa nzambi dikatoma kutu sweka mena dia mdanki masweka me maonso no mazingu kya muntu vana moko matata nzambi vamena ketuvangilanga okovo wizigwano mwana kuna longo omwana ndo ayina mbutu inize vosendoki mpasi vokakatu kaka kamunanzwa sediani wo ndo ayina yisediani omwana ndo ayina voka vuendeko munanzwa sediani kweka kwenda vuana ntangu zankaka ongudi wafwa ulolo wa wana tumonanga mnanjila ya njila bakuma kwa ovo wana njila bakondo enzo bakonde fulu ndonga wana kendoki kwaniko kanti ekento ya papau ya wasala babavanga mamu mambi ya bababu tuna kindoki ali mwana okudilo munanzo vo wenda ngeye iwadi omama ako owo kediambote kodiodi diambudio kikilu tanta dikuntantango kumoyo omuntu antima mpasi dikumvanganga omwana toma kunsanta kaka munantantilu vo mwana kena bonto mwana ame ngeyo wau uditula vana fulu kya ngudia mwana ndo ayo na vo wafwa ngudia mwana ndo ayo na uzigwano kulongo vo wafwa kala wau ngeyo uditula vana fulu kya mwana ndo ayo na vo
Vomono wau owunu kia kimono mfuidi obana bame webi singakala tuyindula ngampe engindu miampileyo mono mwana ndo ayu vungita kunkodona kaka ndangu za onzo ngita kunkodona ngita kumvunino mambo kwa papani yani ndoki yani muivi yani kuto hii ni ntangu za kaka veni kento yang kaka ine ntimambi ogi ange njimbu za yakaladiani yani moso gi angazo kanti utavuni na kaka omwana unamuna nzo ndio omwana kikilu muivi ndio omwana kikilu nanka kondole kindoki ko mama aninanga yani wandia kedina diambu teko zayanga omuna ntu akuvo mambo momo utavanga owunu kia kivoku nadi akako obana bakumpasi besala mona diamu naki omambo nge ngudia utavanga ke mambo teko tulongo kanga kikilu vanga omambo te vavancha ntamu kani kutuvo omuntu kadi yetu wantuvo muntu vangi de diambote diambi kaka nge okumfutu dila kani kutu yani omuntu vo uvutu didi kwa nidina diambi kadiambuko kavena diambuko ngeye longo kanga kaka ndavangi ngikako gwete ndavangi kako mambote mpasivo ombazi obana bako batekolo bako nsinta kwa ontono kizeko ketiwobe fovilanga vo nsin owana kwa ontono vo wana batekolo wana babatekolo enlonga kwa ontono wo mpasi wa bakaki kilonsendo unawambote tamuzanka konge ngudi kumwene maweteko ofuidi kancho wana bosibe mone mawete obatekolo bosiba mone mawete lundoloka owana bosibe mone mawete munakuma kyanki munakuma kyama wete mpe kyangeye ngudi wavanga mpila kumo simpe yaki papa yaki papa mpe umaya kalametu tukwenda zompingi wele zolo mwana nkento wa utakwanikala zolo wana babana boncho bana batukili kuna nimako ubazola kikilu ubavane njola yase ubalonga ubavana kikilu enjole yaina diamdanki ketu zaidi kombazi umwana ndo ayuna nani kisinga kala umwana ndo ayuna nani kisinga kala tamu zankaka umwana ndo ayina osinga kusumbile enkesho ozikilo tamu zanka ko wanu babana ibabana besinga kusumbila eulo ozikilo lina votulongo kakikilu yeno akipapa yo yeto akimama tulongo kakikilo vanga omambote mpasivo omambote mpe matuvutu kilanga wa unakwa nikikilu kadi vene wanta nkakavo bevangila ngomambo vo ndio mwana ke mwana ameko ke monoko yanguta diamdenki ngonda kumfidila kuna sikola umwana mvimba diambika mwana ndio kikilu mfete kunkobona ngakaka ke monoko yanguta ke monoko papani kenda kuna kwa papani kanti nge kinawaiza zola ndio mwana nkendo mbe watu mauza yavo wauta kwa nikala zola owana obaba na uzigwana yonkento akubonso bana bako kuvaa vikovo kinavo kemonoko yanguta vena kutuyema ya kalamankaka mevanga nge mana mambi kikilu wele vaika yo mwana nkento wani tamuzankaka mpe mwana kete tamuzankaka mpe mwana wakola kala kanti weyi oyantikidi kwenda zolela omwana nkento waku wavaika yani nge muntu ngudi yani kala unayani weleva ikadi aka yo mwana nkento wako ke diamboteko tuzayanga vo yeto mpe guta tutaguta yeto mpe wana tunabawa diambu diadina kuzoele ko bavanga ngempe kuvangi dioko kuvangi dioko kadi bosi di kuvutu kila kaka vuvangi dio mambote mpe vutuka kaka mevutuka mambote kikilu monamo kanti vo utavanga kaka mambi mayinu mpe baka boso kala kudi yuvula mono kikilu nkiambi yavanga tamuzanka nge wa vila kananga vo mwana yakala dia kweza gwano munzo dikafuila vana kafuila nge wakala nge wangwanda mbata wangwanda mwana wele gwanda nagyaka mwana fuidi kimfwanka ndabana tangu lupitano mwana fuidi ovo bwaka buidi kyongolo
ngeyo wangwanda dikafuilo mwana ndo wayo tuvanga ngumambote embote ke ifuanga ko embote ke ifukanga ko kani kutunge muntu fuidi kanti embote yaina bosi kaka isinga kazavo owo ndo yo mwana nkento owo nzambi kikilu kantambula mna vana moko mani ondi omwana yakala yakala diambote kikilu kangwana yowana kanti katoma kubasanza obaki do bana obobongase bana bangu bana bani kautidi kakwenda kuba filanga kuna sikola vo babokeleso mase yani unavavana kwenda ke kuendanga mambo tekaka mpe kesinga mona tulongoka kikilu ovango mambote embote ke ifuanga ko embote ke ifukanga ko ombote kaya kaka ke kayanga embote ke isuamanga ko embote kalanga bonso omwinda vo akwema una ke usweka ngunti ameza ko kadontemo vaika ko vaika iwa una yetompe tufite kadila tulongoka ovango mambote vana zunga vawinina kalanga kaka kyambote umuntu awontono vana vata winina kalanga kaka kyambote umuntu awontono kani kutu vobeta kuvutudila omambi ngeye kusobi mpila kuko kusobi kuyambu divango mambote kumuna kumakyanki muna kumakya wantu beta kuvango mambi ngeye kuamanana kaka vango mambote dia mdanki ngeye kimfumu kya mazuluta nwanina ovo singa kwa onto no wawana baku utazolavo wasambula basala yentambu vavanchantamu tulonga ngwanu uvangu mambote venu wana nkaka bene mvovo miambi vodiambu diambiketa vanga mvovese nge kuma ungwame kumvovesa kungeyo kumama kwa ngeyo kupapa ameko ngeyo kungwameko tulonga ngwana vo baya tuyantiko longo wano vango mambote munankati wabena munankati kwanzo longa ngumwana vo vodiambo mwene munanzila muntu munampasi volenda unsadisa vokulenda ko bokela obantu balendi kunsadisa tusalanga kaka mana mambote unzambi bosikwa nike kutufita unzambi kikilu fita ke fitanga wantan kaka bekalanga vo ye lumbu kikilu kinina enjimbo ko kize kutukaka ko wenyi mvanga enjimbu zanzo kinaza uko enjimbu zanzo ntuka ngonde ifuene kinina enjimbu zanzo ko weyi nzingi la mwana muntu bosintinga veto kumbazi omwana maladi kenena kinina enjimbu ko weyi kunsadisila kancho kubakisaka kako fulu enjimbu zituka mbona kaka vo umuntu kutu lwakutana weno kolo uvovese vo ngikutu mvava nga mfuka ko ya ngingita vava mpati vo yafuta mfuka ko diamu danki egwete wa unange utavanga enjambi utakwenda kunuani na kaka umona kange utakuditokanesa vo nzuka ngonde ya imono njimbu zanzo kya baki dizoko na moko eteka mpe ya ilumbu kita toma teka ko umona kaka vo kwenda kunaza ndo ilumbu kya kino tomene teka diamnaki onzambi utakunwanina muna kya gwete wako vanga nzambu nwanina umwana mendwayu kalendisa leka vambaziko kadi mwana mendwayu kikilu yani oze kikilu to masadiso wantu ntima mboteke na wa ntima velela kita vovela kakovo sadisa wantu muna nzimbu muna salu yeto mpe muna mvovo mietu tukalanga mvovo miambote tuzayanga ovovele wantu ovo wana kwetu mamu mambote vo mwana nkwako osompelo vo mwana nkwako bakili vo mwana nkwako sumbidi kalu vo mwana nkwako sumbidi nzo kala yuntimo wa una kikilu wazibuka watoma kumvofa mwana wenda kikilu kuntwala nzambi kasakumuna iwa una luna pelusadisu uta taudilo mwana mambu mambote
utakumvovela mama mbote yilusadisi umpekwanilo aluna kanti tukadingi kuvo vumwana kwako bakide nge kwako no ntima uzinukini diamdenki ya nikabakide mwana mekabakide ko woke waunako tulongo kakikilu okala yentima waluvevoko muna wana bakweto muna mwana mpangi yako muna mwana nleki yako vo bakide kala ye kiese umwana mpangi yako mwana nleki yako utasompa kala ye kiese kukadi yentima wauna kuwa mana bina mavo mono kutu wana mekibeta sompa ko kwa kunjo kaka be mana guti silwanga yani kikilo bakide yakala utakuza kunsompa kala ye kiese nanu vovese vo owana kukinavo bameneva guti swakala kebalincha sompa ko vo unene intima kiese intima yangalala muwana kweno mumwana nkwako utasompa ngempe ntima kukikilu wavevoka muna kiese kya onto utakwenda ku natinavo eki akimono indendele nitakwenda vana mpasivo inkubidi muna ntima mbote kadi venene wantanka kabenata nkubidi mpasivo kenda to makanga kabebesa ulongo lwa mwana nkwani kanji ongevu utatoma natina muna njola onto muna ntima wavevoka bosyo monavo ungembe wana kanikuto mwana kwa utakala kanikuto wana kwa onzo no bamana guti swakala boso mona kaka vo mosi bekala kwenda baba kilimpe efule yao diamdanki enti mangeye ngudi onti mangeye se wavevoka wina muna kiese ukalanga uzeto mavanga imambo mana mambote idinavo embote keigolanga ko tu kuaminina kaka ovangu mambote tukala enti mamia vevoka vo mwana nkwaku obakidi vo mwana nleki yaku mwana mbuta yaku mwana ampangi yaku mwana mfina ngane yaku mpe obakidi kala kaka intima wavevoka toma kunsaku muna toma vovavo onzambi kakala yaku wenda dia kukuntwala yiwauna tufete vangilanga tulongoka vanga ogwete kadi ogwete keku golanga ku dinavo mama imalongi nkelemao muna lumbukia uno mpasivo tuamoke na kaka momundingeto ya kikongo ontata nzambi vo kutuvana diake ngolo kutuvana diake lendo bosi kuiza diaka ngiza moke na diaka muna mama nkaka matadidi kaka mambo maluzingu weizingu kia muntu kifete kadila idina vo yoyo luto masala nzambi kakala yenu